To so tima lahabali yaa n zo ŋma piribili so ni i deemna timbui to o kpaŋ o maŋa kama ti yi deemna timbui maa ka ninvuɣu yino n yi diɛmda bin buma to nyin na so ka n za nimaani ka yɛn taai yɛltɔɣa gaŋa ni yin yaa ŋmaari baa saɣim yin yaa so bi ne ban yaa so bi ne a din ni nyɛ shɛli bala ka m ma bi so mi gba yɛli ni mɔhi ni ka ti yɛli ni ti yɛn nyɛ kanvuli ni yi bɔri ni bi nini tiɣi ni yɛmaŋ nyɛ ni man chaŋ ti gbe kanvuli. Kanvuli ŋmanila binshɛɣu ya kamani a yi me ya bɔbigu ka zaŋ shɛli ti rent maa, bɔ ka a lan bɔri ni a chaŋ rent yili maa nti niŋ? Di yi pa saha m-paai ka a chaŋ ti deegi a liɣiri. So din nyɛ shɛm zaa m-bala. Di zuɣu nyin gabiri ma m-maŋ. Ka ŋumbɔŋɔ mi yi zani ka yɛli, Ni yi diɛmda ni kurigu ni nyaɣisi, to man kpalim doorila kuriti m-pari kuriti zuɣu. A wumya, ya maa n-kpalim doorila kurigu m-pari kuriti zuɣu. Chɛ a ni chɛ ka a nya ni doori kur shɛŋa m-pari kuriti zuɣu maa ka nyaɣisibu ni yaha. Nyama man kpalim doorila kuriti yaa m-pari kuriti zuɣu. A nyaya? A nyaya? A nyaya? A nyaya? A nyaya? To ka nyaɣisibu din yaha. A wumya boo? Ok, din beni bala.